Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur. Hari demi hari kita berusaha untuk menambah ilmu agama. Yang berpandukan kepada Al-Quran dan Sunnah Nabi, sebagaimana yang difahami oleh salafus salih, manusia yang hidup pada 3 kurun pertama keislaman. Hanya dengan cara demikian saja kita akan selamat biiznillah daripada segala jenis kesesatan. Sebagaimana jaminan dari baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang sahih dari Imam Malik dalam kitabnya Al-Muwatta, taraktu fikum amraini in amsaktum bihima lam tadillu abada. Aku tinggalkan 2 pedoman untukmu wahai umat, selagi kamu berpegang teguh kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan Sunnahku. Hanya saja dalam memahami Al-Quran dan Sunnah, berusahalah memahami Quran dan Sunnah sebagaimana yang difahami oleh salafus salih. Sebab 3 kurun pertama itu pernah mendapat sanjungan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Khairun nasi qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang hidup sekurun denganku. Kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. 3 kurun inilah yang dipanggil dengan salafus saleh. Mereka yang hidup pada kurun-kurun itu adalah para sahabat, tabi'in dan atba'ut tabi'in. Itu sebabnya kita hendaklah cenderung memahami Quran dan Sunnah sebagaimana yang difahami oleh para sahabat, tabi'in dan atba'ut tabi'in. Bukan sebagaimana yang difahami oleh orang belakangan, malah sampai mendakwa bila kita ikut salafus saleh. Kita akan keliru. Sangat bercanggah dengan statement Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengapa kita mesti ikut para sahabat? Tengok dulu siapa gurunya. Mereka orang pertama yang mendapat bimbingan langsung dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang tentu saja pemahaman mereka relatif lebih tepat berbanding
pemahaman-pemahaman orang akhir zaman. Segala yang berkaitan dengan agama, mereka berusaha sungguh berpandukan apa kata Allah dalam Quran dan apa kata Rasul. Coba lihat pada akhir zaman, akibat sikap terlalu fanatik kepada mazhab, kepada tuan guru, sanggup meninggalkan Quran dan Sunnah. Orang yang ingin mengikuti Quran dan Sunnah justru dituduh yang bukan-bukan. Tunggu masanya nanti di depan mahkamah ilahi. Allah sebagai hakim, Rasul sebagai saksi. Allah dan Rasul akan memihak kepada siapa? Mudah-mudahan Allah dan Rasul memihak kepada kita, sebab kita senantiasa kembali kepada apa kata Allah dan apa kata Rasul. Topik kita pada hari ini cukup penting. Iaitu, siapakah yang memperkenankan doa? Dengan bahasa lain, siapakah yang mengabulkan permohonan? Keyakinan terhadap ini nih, mengetahui siapakah yang memperkenankan atau mengabulkan doa, sangat penting. Ustaz buktikan. Dengar baik-baik. Kata Abdullah ibnu Mas'ud, salah seorang pakar Al-Quranul Karim dari kalangan sahabat, surat Al-Fatihah itu induk dari Al-Quran keseluruhannya. Menunjukkan surah Al-Fatihah itu surah yang sangat penting, yang apabila kita mengetahui tafsirannya, seolah-olah kita mengetahui Quran keseluruhannya. Selanjutnya kata beliau, sedangkan inti surat Al-Fatihah adalah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu dia ayat yang paling penting di dalam surat Al-Fatihah. Sudah Al-Fatihah itu surah yang paling penting dalam Al-Quran, karena kandungan Quran keseluruhannya, garis besarnya ada pada Al-Fatihah, dan dalam surat Al-Fatihah pula yang terpenting, intinya, induknya adalah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Apa makna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Hanya kepada Engkau kami beribadat, dan hanya kepada Engkau kami memohon pertolongan. Nah, sekarang timbul pertanyaan, siapakah yang memperkenankan permohonan kita, doa kita? Tentu saja jawabnya Allah. Itu sebabnya topik ini nih, mengetahui siapakah yang mengabulkan doa kita, adalah topik yang sangat penting. Tak faham persoalan ini, dengan mudah seseorang itu boleh terlibat dengan syirik, khurafat. Minta pada hantu laut supaya hindarkan. Minta pada penunggu lautan supaya hentikan air banjir. Bukan ke situ kita minta pada Allah. Ustaz pernah sebut Imam Ibn Al-Qayyim telah mengulas dengan begitu detail iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in,
ayat yang satu ini beliau tulis sampai 3 jilid setebal ini. Jilid 1, jilid 2, jilid 3. Sekedar menjelaskan makna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dari segala angle, dari segala sudut. Hebat sungguh ilmu beliau. Dari satu sudut yang lain, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mengandungi ilmu yang sangat utama. Dari sudut yang lain, mengapa setelah iyyaka na'budu diikuti dengan wa iyyaka nasta'in? Hanya kepada Engkau, ya Allah, kami beribadat. Dan hanya kepada Engkau, ya Allah, kami memohon pertolongan. Bukankah memohon pertolongan atau doa itu adalah ibadat? Mengapa diulang sekali lagi? Kepada Engkau saja kami memohon pertolongan, setelah menyebut hanya kepada Engkau kami beribadat. Dalam kaedah bahasa Arab, apabila yang menyambung adalah bahagian daripada yang disambung, maka faedah penyambungan itu untuk menyatakan dialah bahagian yang paling penting daripada yang disambung. Ustaz buat contoh. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Hafizu 'ala salawati was salatil wusta. Peliharalah salat-salatmu dan salat yang di tengah. Peliharalah salat-salatmu dan salat yang di tengah. Ketika Nabi ditanya, apa maksud salat yang di tengah? Kata Nabi, salatul asr, salat asar. Bukankah asar itu adalah sebahagian daripada salat yang 5? Seolah-olah Nabi sallallahu alaihi wasallam maksudkan, peliharalah salat subuhmu, zuhur, asar, maghrib, isya dan asar. Bukankah asar itu satu daripada salat yang 5? Apa faedah ia diulang sekali lagi? Menunjukkan salat asar adalah salat yang paling mustahab. Yang sungguh banyak manusia leka, melambat-lambatkan. Nabi pernah lihat orang yang salat asar sudah dekat dengan waktu maghrib. Apa komen Nabi? Tilka salatul munafik. Itu salatnya orang munafik. Nabi tidak sebut begitu terhadap salat-salat yang lain. Macam itulah lebih kurang. Mengapa setelah hanya Engkau kami beribadat dan hanya kepada Engkau kami memohon pertolongan. Padahal memohon pertolongan sebahagian dari ibadat. Faedah pengulangan hanya kepada Engkau kami memohon pertolongan menunjukkan ibadat yang paling utama adalah memohon pertolongan kepada Allah. Mudah-mudahan dapat difahami. Sekarang kita jawab pertanyaan. Siapakah yang mengabulkan atau memperkenankan doa? Ini dia. Kita baca sedikit, kemudian kita ulas. Kepada siapakah manusia akan mengadu jika ditimpa musibah? Pada siapa? Betul, kita mengadu pada kerajaan. Betul. Tidak ada salahnya. Minta bantuan, minta pertolongan. Itu wajar-wajar saja. Tapi jangan lupa, sebagaimana kita apabila sakit,
pergi kepada doktor untuk mendapat rawatan, tak salah. Tapi jangan punya etikad. Doktor yang merawat kita, dialah yang menyembuhkan, bukan. Yang menyembuhkan kita adalah Allah. Bila kita dapat musibah atau malapetaka, minta tolonglah kepada orang-orang tertentu, tak salah. Sangat bagus. Tapi jangan sampai penolong yang hakiki itu bukan seseorang. Penolong yang hakiki adalah Allah. Untuk pertanyaan itu tiada jawabannya kecuali tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah Azza wa Jalla. Satu. Hanya kepadanya kita beribadat dan hanya kepadanya kita memohon pertolongan. Itu makna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yang dikatakan sebagai inti Al-Quran keseluruhannya. Hakikat ini dinyatakan sendiri oleh Allah. Dan kita ulangi beberapa kali dalam sehari, dalam salat kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya engkaulah yang kami sembah dan hanya kepada engkau kami meminta pertolongan. Dulu Ustaz pernah sebut dalam kaedah bahasa Arab, ayat seperti ini dia membawa makna pengkhususan. Sebagaimana kita pernah baca kata Pandita Za'bah. Bahasa Melayu, Indonesia, Malaysia sangat banyak mengambil kaedah grammar bahasa Arab. Kaedah-kaedah bahasa Arab diguna pakai ke dalam kaedah bahasa Indonesia dan bahasa Malaysia. Itu sebabnya ketika kita belajar bahasa Arab, di antara kaedahnya taqdimul maf'ul 'alal fa'il yufidul ikhtisas. Kaedah. Itu formula. Mendahulukan objek daripada subjek, dia membawa faedah pengkhususan. Ayat biasa biasanya subjek dahulu yang melakukan. Bahasa Arabnya fa'il, pelaku. Kemudian baru namanya maf'ul, yaitu objek. Saya makan nasi. Saya itu subjek, pelaku, perbuatan makan. Nasi itu objek yang dimakan. Itu ayat biasa. Saya makan nasi. Saya minum jus, apple juice. Subjek dulu saya, apple juice itu di belakang sebagai objek atau maf'ul. Tetapi apabila objek disebut lebih dahulu daripada subjek,
Dia membawa makna pengkhususan. Saya makan nasi biasa. Hanya nasi yang saya makan. Itu memberi makna dia makan nasi saja. Saya makan nasi, memang makan nasi, tapi ayat itu tidak menafikan yang barangkali kita juga makan lauk pauk, sayur mayur, buah-buahan bersama nasi. Kita sebut saya makan nasi. Tetapi bila disebut hanya nasi yang saya makan, memang nasi saja, tidak yang lain. Itu sebabnya ada satu kisah seorang wanita yang memahami kaedah bahasa Arab ini. Dia merajuk ketika suaminya mengatakan kepadanya, "Ana uhibbuki." Aku sayang padamu, aku cinta padamu. Kata suami kepada istri, "Ana uhibbuki." Tiba-tiba istri yang pakar bahasa itu meninggalkan suaminya pergi ke dapur. Macam merajuk. Lalu suami coba membujuk. "Sayang, mengapa pula marah abang cakap macam itu?" Ucapan abang itu bermakna ada wanita lain lagi yang abang sayangi. I love you. I dahulu subjek, you sebagai objek di belakang. Kalau abang hanya sayang dan cinta saya saja, sepatutnya abang katakan, "Iyyaki uhibbu." Hanya engkau saja yang aku sayang. Yes. Sama dengan iyyaka na'budu. Kita tidak sebut na'buduka, kami menyembah engkau ya Allah, tidak. Wa nasta'inuka, dan kami memohon pertolongan padamu ya Allah, tidak. Tapi kita gunakan iyyaka na'budu, hanya engkau saja kami beribadat dan hanya kepada engkau saja kami memohon pertolongan. Yes. Kaedah bahasa. Itu sebabnya seseorang tak akan dapat menafsirkan Quran dengan sempurna kalau dia sendiri jahil dengan kaedah bahasa Arab. Bahasa Arab, khasnya bahasa Quran, penuh dengan rahasia-rahasia seperti itu. Okey. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Hanya kepadanya kita beribadat dan hanya kepadanya kita memohon pertolongan. Coba lihat, itu kata-katanya. Hakikat ini dinyatakan sendiri oleh Allah. Dan kita ulangi beberapa kali dalam sehari, dalam salat kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada engkau kami beribadat dan hanya kepada engkau kami memohon pertolongan. Hanya kepada Allah kita semua memohon. Sama ada ketika susah atau ketika senang. Ketika mendapat nikmat atau ditimpa kesusahan. Semua permohonan kita tujukan hanya kepada Allah. Ini sebagaimana firman Allah di dalam surat An-Naml ayat 62.
أَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ قَلِيلًا مَّا تَذَكَّرُونَ. Atau siapakah yang memperkenankan doa orang yang dalam kesulitan apabila ia berdoa kepadanya, dan yang menghilangkan kesusahan, dan yang menjadikan kamu manusia sebagai khalifah di muka bumi? Apakah di samping Allah ada Tuhan yang lain? Amat sedikit kamu mengingatinya. Amat sedikit orang yang mengingatinya. Maknanya tidak banyak orang yang faham konsep dan prinsip ini. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan yang sedikit. Mengapa ingin jadi orang yang sedikit, Pak Ustaz? Sebagaimana Umar bin Khattab yang begitu tinggi ilmunya, pernah menegur seorang sahabat yang memohon kepada Allah, Allahumma ja'alna minal qalil. Ya Allah, masukkanlah aku dari golongan yang sedikit. Lalu Umar bertanya, wahai sahabat, mengapa kamu minta orang yang termasuk golongan yang sedikit? Coba dengar. Umar yang begitu tinggi ilmunya tentang Islam, sanggup bertanya kepada orang yang levelnya lebih rendah dari beliau. Ingin tahu rahasia. Mengapa kamu berdoa, Allahumma ja'alni minal qalil? Ya Allah, masukkanlah aku ke dalam golongan yang sedikit. Umar tanya, mengapa kamu minta macam itu? Coba dengar jawaban sahabat. Ya Amiral Mu'minin, Allah Subhanahu wa taala senantiasa menyebut dalam Al-Quran, orang yang dapat hidayah itu sedikit. Orang yang pandai bersyukur itu sedikit. Orang yang mempunyai kepahaman agama sedikit. Orang yang pandai bersyukur sedikit. Orang yang masuk syurga sedikit. Lalu dibawalah ayat-ayat Al-Quran. Qalilan minhum, sangat sedikit dari kalangan mereka yang pandai bersyukur. Qalilan, sedikit. Allah yang sebut. Yang pandai bersyukur nikmat yang dia anugerahkan itu tak banyak, sedikit. Yang banyak itu kufur nikmat. Allah berfirman pada surat Al-A'raf ayat 179, walaqad zara'na li jahannam katsiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Allah berfirman, kami akan lemparkan ke dalam neraka Jahannam kebanyakan dari kalangan jin dan manusia. Ada akal tak mau gunakan akal. Ada mata tak mau lihat kebesaran Allah. Ada telinga tak mau dengar ayat-ayat Allah. Kebanyakan, maknanya, pemahamannya, sedikit yang masuk syurga. Itu sebab saya minta, ya Allah, masukkanlah saya ke dalam golongan yang sedikit. Ceramah online ini,
Berapa ribu orang yang tahu adanya ceramah seperti ini? Betul tak yang mau terlibat hanya ratusan saja? Dari ribuan, ratusan saja. Termasuk bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa yang rajin dan istiqamah. Kita termasuk yang sedikit. Itu dia pemahamannya. Sekali lagi kita berdoa, mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan yang sedikit, yang pandai bersyukur, yang akan mendapat hidayah, yang layak masuk syurga, yang mendapat reda Allah. Tak banyak. Itu sebabnya menurut analisa seorang ulama tafsir, umat Islam di atas muka bumi ini hanya 1/5 dari penduduk bumi. Taruhlah penduduk bumi ini ada 5 bilion. 5 bilion. Contoh. Mungkin sampai 6-7 bilion. Kalau 5 bilion saja, hanya 1 bilion yang beragama Islam. 4 bilion kafir. Dari 1 bilion umat Islam yang mau kembali pada Quran dan sunnah Nabi, ikut salafus saleh, tak tahu berapa jumlahnya. Yang mustahak kita berdoa mudah-mudahan kita termasuk yang sedikit itu. Berapa banyak yang Islam hanya, kalau di Indonesia disebut dengan Islam KTP, kartu tanda penduduk. Kalau di Malaysia disebut Islam IC. Masih dedah aurat, masih tidak salat, masih lagi gemar melakukan rasuah. Namanya Islam saja. Semalam kita ada sebut, kekalahan Islam bukan karena kuatnya orang-orang kafir, lemahnya Islam. Karena dalam Islam itu banyak golongan munafikin, hipokrit, cakap lain, buat lain. Allahumma ja'alna minal qalil. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan yang sedikit itu. Dialah yang menyelamatkan manusia. Siapa dia? Allah. Dialah Allah yang menyelamatkan manusia ketika dilanda banjir besar. Nah, ini sekarang musim banjir. Siapa yang menyelamatkan? Allah. Sebagaimana banjir besar melanda bumi, yang Allah selamatkan Nabi Nuh dan orang-orang yang beriman saja yang ada dalam bahtera. Di luar itu, yang namanya manusia semuanya mati. Termasuk anak Nabi Nuh. Termasuk istri Nabi Nuh. Dialah yang mengembalikan manusia yang hilang kepangkuan keluarganya. Sebagaimana Allah telah kembalikan kepangkuan Nabi Yakub, anak kesayangannya yang bernama Yusuf. Dialah yang menyembuhkan siapa yang sakit. Nabi Ayub yang sakitnya luar biasa. Yang menyembuhkannya adalah Allah. Dialah yang menolong orang yang teraniaya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selamat hijrah ke Madinah karena mau dibunuh dan dianiaya oleh orang musyrikin Makkah ketika beliau berhijrah. Siapa yang menolong? Allah. Ingat ya, kita sedang bercakap di bawah topik siapakah yang memperkenankan doa? Jawabnya hanya Allah.
Dialah yang memberi petunjuk manusia yang tersesat. Abu Sufyan sangat memusuhi Nabi Muhammad ketika kafirnya. Dia setaraf dengan Abu Jahal, malah jadi pemimpin dalam perang Uhud. Tapi dengan kuasa Allah dia dapat hidayah. Akhirnya memeluk Islam. Umar ibn Khattab, apa dosa yang dia tidak buat? Tapi berkat doa Nabi sallallahu alaihi wasallam, Umar ibn Khattab memeluk Islam, malah menjadi orang yang paling kuat membela Islam dan membela Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang kabulkan doa? Itu sebabnya bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati, bila punya anak cucu nakal macam mana pun, doa, doa. Bangun qiyamul lail, tahajud, witir, doa. Apalagi Allah Subhanahu wa taala offer. Kata Nabi, Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Lalu berfirman, hamba-hambaku yang punya hajat, mohonlah hajatmu kepadaku, aku akan penuhi hajatmu. Hamba-hambaku yang banyak melakukan dosa, minta ampunlah kepadaku, niscaya aku akan ampunkan dosa-dosamu. Allah merayu malah. Kita pula tak bangun-bangun. Salah siapa? Allah janji akan mengabulkan. Bangun pada sepertiga akhir malam. Ya Allah, anakku keras kepala, anakku tidak patuh, anakku buat perkara-perkara tak senonoh. Tolong ya Allah, lembutkan hatinya supaya dia menjadi anak yang taat. Buat suruhanmu dan jauhi laranganmu. Aku mohon ya Allah, sambil merintih, Allah telah berjanji pada pelajaran sebelumnya. Yas'alunaka 'anir ruh. Engkau ditanya tentang aku. Maka jawab olehmu, hai Muhammad, aku adalah dekat. Iza sa'alaka anni, apabila kepada engkau ditanya anni tentang aku, kata Allah, fa inni qarib, katakan aku ni dekat. Ujibu da'watad da'i iza da'an, aku akan kabulkan bila mereka berdoa. Ini kenyataan daripada Allah. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah tak pernah mungkir janji. Begitu pengakuan dan kenyataan Allah. Mengapa tak minta? Bukan salah Allah. Allah akan membagi. Tapi awak yang tak minta. Dan Allah sangat marah kepada orang yang tidak berdoa kepadanya. Minta dengan ikhlas. Allah akan kabulkan. Dialah yang memberi petunjuk manusia yang tersesat. Dialah yang menghilangkan kesempitan ketika manusia dalam kesusahan. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Al-Ankabut ayat 65. Apa kata Allah? Fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlishina lahuddin
falamma najjahum ilal bar idahum yusyrikun. Maka apabila mereka naik kapal, mereka berdoa kepada Allah dengan memurnikan ketaatan kepadanya. Minta pada Allah. Naik kapal ke, naik tren ke, naik kereta ke, naik kapal terbang ke, baca doa, mohon pada Allah. Apalagi ketika kapal terbang atau helikopter melanggar awan, bergegar, dah mulut, bukan main lagi menyebut nama Allah. Lalu apa kata Allah? Maka tatkala Allah menyelamatkan mereka sampai ke darat, tiba-tiba mereka kembali mempersekutukan Allah, buat syirik lagi. Lalu kata pengarang, Ustaz hanya menterjemahkan saja. Saya tidak paparkan di sini doa-doa memohon agar terhindar daripada kesedihan, terhindar dari gundah dan gelisah. Silakan kamu teliti doa-doa tersebut di dalam kitab-kitab sunnah. Ustaz sudah buat beberapa kitab tentang doa. Ada namanya wirid Rasulullah pagi dan petang. Ada namanya kitab munajat Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ada namanya wirid Rasulullah pagi dan petang. Ada namanya koleksi doa dan zikir. Dan lain-lain. Sila baca. Sungguh banyak doa-doa yang dibimbing oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk tujuan itu, agar terselamat daripada resah, gundah. Doa agar terselamat daripada malapetaka bila keluar rumah. Doa yang dibaca sebelum tidur. Doa yang dibaca setelah bangun tidur. Doa yang perlu dibaca sebelum masuk tandas, ketika akan keluar tandas. Doa yang patut dibaca ketika akan masuk masjid, keluar dari masjid. Zikir yang perlu dibaca apabila mendengar guruh, bila air hujan, bila hari hujan. Zikir apa yang patut dibaca bila kita melihat pokok-pokok kita berbunga dan berbuah. Lengkap. Jika kamu dapati doa-doa tersebut dan mengamalkannya, maka itu bermakna kamu telah mendapat segala-galanya. Sebab Allah berjanji, Allah tidak akan mungkir. Paling kurang, kita dapat pahala. Apalagi doa-doa itu memang dari sunnah Nabi. Tetapi jika kamu tidak yakin, ini dia. Tetapi jika kamu tidak yakin dan tidak percaya, maka itu bermakna kamu terlepas dan luput dari segala-galanya. Sebabnya dalam pelajaran yang lalu, ketika kita menyebut 20 adab-adab ketika berdoa. Antara lain, ketika berdoa kita mesti yakin yang Allah akan kabulkan. Nah, yakin. Sesungguhnya doa kamu kepada Tuhanmu ketika dalam kesusahan adalah suatu ibadat. Tadi kita dah sebut. Mengapa memohon pertolongan itu disebut setelah ibadat? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dia tidak membawa makna doa lain, ibadat lain. No. Dia membawa makna doalah jenis ibadat yang paling utama. Kita dah jelaskan tadi.
Ustaz buat contoh satu lagi. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Pada malam Lailatul Qadar turunlah malaikat-malaikat dan Jibril dengan izin Tuhan mereka. Roh di sini dengan makna Rohul Kudus, Jibril. Allah menyebut pada malam Lailatul Qadar turunlah dari langit malaikat-malaikat dan Jibril. Betul tak Jibril itu juga adalah malaikat? Mengapa Jibril disebut setelah malaikat? Menunjukkan Jibril adalah penghulu malaikat paling penting dari seluruh jenis malaikat. Yang terpenting adalah Jibril. Yes. Cantik bila kita mau belajar Al-Quran. Banyak sekali ilmu yang ada di dalamnya. Sesungguhnya doa kamu kepada Tuhanmu ketika dalam kesusahan adalah suatu ibadat. Sedangkan ketaatanmu kepadanya setelah pengkabulan doa juga adalah ibadat. Malahan sikap mempertingkat ibadat sesudah mendapat nikmat pengkabulan sangat-sangat dituntut. Sebab hanya itulah cara yang terbaik untuk menyatakan rasa syukur kepada Yang Maha Pemberi rezeki. Kita dalam kesusahan, kita ada masalah, lalu berdoa. Berdoa itu sendiri ibadat. Setelah dikabulkan apa yang kita minta, lalu kita pertingkatkan lagi ibadat kita. Nah, itu yang paling dituntut. Sebagai tanda syukur. Karena Allah telah kabulkan. Sebab hadirin dan hadirat, ibadat dengan syukur, dua yang tak boleh pisah. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika ditanya oleh Aisyah radhiyallahu anha, isteri kesayangannya, "Ya Rasulullah, mengapa Tuhan memperbanyak salat malam? Sampai gemetar kaki Tuhan karena qiyam terlalu lama, bengkak-bengkak tumit dan lutut Tuhan. Bukankah Tuhan telah dijamin masuk syurga? Untuk apa buat ibadat sebanyak itu?" Coba dengar jawaban Nabi. "Afala akunu abdan syakura?" Tak bolehkah aku jadi hamba Allah yang pandai bersyukur? Dari jawaban Nabi itu kita dapat kesimpulan. Nabi memperbanyak ibadatnya kepada Allah. Karena beliau terima nikmat dari Allah sangat banyak. Sangat banyak. Diangkat sebagai Rasul yang terakhir. Tapi justru bagindalah yang mendapat gelaran penghulu semua Nabi dan Rasul. Tak istimewa ke itu? Kalau kita belajar akidah, ketika meniti Siratal Mustaqim, semua Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul, kecepatannya bagaikan kilat. Sampai di pintu syurga. Pintu syurga didapati tertutup. Tak boleh masuk. Lalu semua Nabi dan Rasul mohon kepada Allah, "Ya Rabb, tolong Engkau tunjukkan kepada kami siapakah orang yang Engkau izinkan untuk membuka pintu syurga sehingga kami boleh masuk." Allah tunjukkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke depan untuk buka pintu. Beliau melangkah lebih dahulu, kemudian disusuli oleh nabi-nabi yang lain, termasuk Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, semua di belakang Nabi. Apa maknanya ini? Sungguh beruntung kita jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kembali kepada persoalan. Sudah sehebat itu kedudukan baginda.
Namun baginda tidak pernah lalai mendekatkan diri kepada Allah. Malah sangat banyak. Sebaliknya kita yang belum ada apa-apa ketetapan masuk syurga ke atau sebaliknya, beribadat, kadang-kadang ibadat, kadang-kadang tidak. Na'udzubillah min dzalik. Berapa banyak doa-doa kita telah dikabulkan oleh Allah. Tapi berapa banyak pula di kalangan kita yang masih buat lagi maksiat. Tidak mempertingkat ibadat kepada Allah. Dosa-dosa masih lagi dibuat. Mudah-mudahan dengan penerangan macam ini membuat kita akan tergugah untuk lebih mendekatkan diri kepada Allah Azza wa Jalla. Allah menerangkan kisah untuk terdahulu. Allah menerangkan kisah umat terdahulu yang justru melakukan syirik. Jika sudah diselamatkan oleh Allah daripada dilanda malapetaka. Ayat tadi, bila mereka akan pergi naik kenderaan melalui lautan, mereka berdoa bukan main, apalagi apabila dilanda oleh ombak besar. Tapi sayangnya apabila dah sampai ke pelabuhan destinasi, mereka buat syirik lagi. Berapa banyak jemaah haji, jemaah umrah balik daripada haji umrah, mohon pada Allah supaya selamatkanlah kami sampai ke kampung halaman, jumpa anak cucu balik. Bukan main. Sampai saja di kampung halaman, bedah aurat lagi. Yang rasuah lagi. Na'udzubillah. Tidak syukuri nikmat keselamatan yang Allah selamatkan. Ini sebagaimana firman Allah tadi pada penghujung ayat. Falamma najjahum ilal bar idza hum yusyrikun. Maka tatkala Allah menyelamatkan mereka sampai ke darat, tiba-tiba mereka kembali mempersekutukan Allah. Jika kamu ditimpa kesusahan, maka bersegeralah mengadu kepada Allah. Mengadu kepada Allah. Dia bersedia mendengar keluhanmu. Pintunya terbuka senantiasa. Siang dan malam, pagi dan petang. Tidak pernah ditutup. Berbeza dengan pintu-pintu mana-mana penguasa di atas muka bumi. Ada masanya dia tak tolong kita lagi. Tapi Allah tidak. Senantiasa membuka pintu untuk diminta. Makin banyak meminta, makin Allah suka. Mohonlah bantuan kepadanya. Sebutlah banyak-banyak namanya. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Razzaq. Ya Hayyu, Ya Qayyum. Ya Allah. Minta belas kasihan. Dan dia akan kabulkan. Angkatlah kedua-dua tanganmu sambil merintih memohon kasihan daripadanya. Apalagi Nabi bersabda dalam hadis sahih, Allah Subhanahu wa taala malu menghampakan permintaan hamba-hambanya sambil mengangkat kedua tangannya. Maksudnya, bila seseorang itu memohon pada Allah sambil mengangkat tangannya, Ya Rabb, tolonglah ini, tolonglah ini. Allah Subhanahu wa taala malu tidak mengabulkan permohonannya. Sebabnya kita sangat digalakkan bila memohon, angkat tangan.
Tidak angkat tangan pun tak mengapa. Tapi mengangkat tangan lagi bagus. Nabi yang sebut. Berbaik sangkalah kepadanya. Yakinilah dengan janjinya. Dan dia, yakni Allah, tidak pernah mungkir janji. Ini sebagaimana firman Allah. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Tuhanmu berfirman, berdoalah kepadaku, niscaya aku perkenankan bagimu. Sesungguhnya orang-orang yang menyombongkan dirinya daripada menyembahku atau daripada berdoa padaku, mereka tak mau berdoa, akan aku masukkan mereka ke dalam neraka Jahannam dalam keadaan yang sangat hina. Orang yang tidak memohon pada Allah, mereka akan Allah humban dalam neraka Jahannam. Na'udzubillah. Hadirin dan hadirat, mudah-mudahan penyampaian kita secara ringkas pagi ini ada jugalah manfaatnya. Kita jawab beberapa soalan yang datang beberapa hari yang lalu. Ustaz akan jawab 3 saja. Pertama, Pak Ustaz singkatkan pertanyaan. Allah ada sifat, yaitu subutiyah dan salbiyah. Subutiyah, sifat kesempurnaan. Allah Maha Hidup, Allah Maha Perkasa, Allah Maha Mulia, Allah Maha Pengasih, Allah Maha Penyayang. Yes, itu namanya subutiyah. Dan yang kedua, salbiyah. Allah menafikan dari dirinya segala sifat yang tidak layak. Lam yalid wa lam yulad. Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah tak serupa dengan satu apapun juga. Yes, Allah menafikan. La ta'khuzuhu sinatun wala naum. Allah tidak ngantuk dan Allah tidak tidur. Itu salbiyah. Dan subutiyah pula, kata Ustaz, ada 2. Subutiyah zatiyah dan subutiyah fi'liyah. Apa pula Pak Ustaz maknanya? Tadi kita dah sebut subutiyah adalah sifat kesempurnaan. Sifat kesempurnaan Allah terbagi 2. Ada subutiyah zatiyah, yaitu sifat kesempurnaan itu senantiasa terdapat pada zat Allah. Tidak pernah lekang, tidak pernah renggang. Contoh, Allah Maha Hidup. Betul tak? Hidupnya di sisi Allah senantiasa. Dia bukan hidup karena dia ingin hidup, bukan. Kalau dia tak mau hidup, dia akan mati, bukan. Itu subutiyah fi'liyah namanya. Allahu alimun, Allah Maha mengetahui. Sifat mengetahui di sisi Allah senantiasa. Dia bukan sifat kesempurnaan yang perlu kepada kehendak. Bila dia ingin tahu, dia tahu. Bila dia tidak ingin tahu, dia jahil. No. Allahu qawiyun, Allah Maha kuat. Kuatnya senantiasa. Beza dengan subutiyah fi'liyah. Subutiyah fi'liyah, iaitu sifat kesempurnaan Allah tertakluk pada kehendaknya. Dia ingin memberi rezeki pada seorang, dia beri. Jika dia tidak berkehendak untuk memberi rezeki, orang itu tak dapat rezeki.
Dalam hal mencipta, kalau dia ingin mencipta sesuatu, dia akan cipta. Bila dia tidak ingin mencipta sesuatu, dia tidak cipta. Berapa banyak couple dapat anak sampai 5 orang, 7 orang? Itu atas kehendak Allah. Berapa banyak juga couple sejak kahwin sampai mati 50 tahun tidak dapat zuriat walau seorang, karena Allah tidak kehendaki. Itu penjelasannya. Semua itu semua penjelasan tentang sifat-sifat itu ada di sini. Tinggal baca saja. Dari awal hingga muka surat 90. 90 muka surat. Banyak menyebut tentang kaedah-kaedah nama Allah, kaedah-kaedah sifat-sifat Allah. Di dalamnya disebut tentang sifat-sifat Allah. Ada yang subutiyah, ada yang salbiyah. Subutiyah pula ada yang zatiyah dan ada yang fi'liyah. Okey, sekarang pertanyaan kedua. Pak Ustaz, Allah ada wajah, Allah ada tangan, Allah ada mata. Karena begitu disebut dalam Al-Quran. Kemana sifat-sifat itu mau kita golongkan? Tentu saja dia tergolong di dalam subutiyah. Nah, karena sifat-sifat Allah tersebut, Allah ada wajah, Allah ada mata, Allah ada tangan. Sifat kesempurnaan, maka dia dipanggil dengan subutiyah. Sifat-sifat macam itulah yang dipanggil dengan sifat-sifat khabariyah. Khabariyah, kita hanya tahu berdasarkan perkhabaran. Kita tak pernah tengok wajah Allah. Kita tak pernah tengok tangan Allah. Kita tak pernah tengok mata Allah. Tapi kita mengetahui melalui perkhabaran yang datang dari Allah sendiri dalam Al-Quran. Dia dipanggil sebagai sifat khabariyah. Sifat khabariyah di dalam kategori subutiyah zatiyah. Bahwa ia tidak pernah terpisah daripada zat Allah. Sekali lagi, ingin mengetahui, baca. Ustaz hanya nak beri kuncinya saja. Sungguh-sungguhlah sedikit. Jangan malas membaca. Hadirin dan hadirat, sebagaimana Islam sangat mementingkan masa, itu sebabnya ada surat Wal Asri. Islam juga agama yang sangat mementingkan pembacaan. Pembacaan. Itu sebabnya ayat pertama turun. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah dengan menyebut nama Tuhanmu. Bacalah 5 ayat pertama surat Al-Alaq. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra wa rabbukal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Disebut Iqra beberapa kali. Ini memberi makna membaca sesuatu yang sangat digalakkan dalam agama. Walaupun dalam realiti umat Islamlah yang paling pemalas membaca. Na'udzubillah. Kata Imam Al-Maraghi, ini kita bawa sedikit tafsir. Ketika menafsirkan surat Al-Alaq, kata Imam Al-Maraghi, di dalam kitab tafsirnya, Tafsir Al-Maraghi,
yang kita perlu baca ada 2 buku. Yang perlu kita baca, umat Islam perlu baca ada 2 kitab. Apa itu 2 kitab, Pak Ustaz? Saya dah baca lebih daripada tiap minggu saja kita baca 8 kitab, 7 kitab. Apa maksud 2 kitab itu, Pak Ustaz? Coba dengar baik-baik. Yang pertama sekali, kitab yang perlu dibaca adalah kitab Munazzal. Munazzal maknanya kitab yang diturunkan oleh Allah kepada Rasul. Yaitu Al-Quran dan Sunnah Nabi. Di mana datangnya sunnah, Pak Ustaz? Hadis Nabi. Perlu dibaca juga ke? Karena Nabi SAW bersabda, "Unzila alayya al-Quran wa mithluhu ma'a." Allah telah turunkan kepadaku Al-Quran dan yang semisal dengannya. Yang semisal dengan Quran adalah hadis. Sebab semua kita tahu, hadis juga adalah wahyu. Quran wahyu, hadis juga wahyu. Cuma bezanya, Quran, lafaznya, maknanya, semuanya datang daripada Allah. Sedangkan hadis, maknanya saja yang disampaikan oleh Jibril kepada Nabi. Wahyu yang disampaikan hanya dalam bentuk makna, sedangkan Nabi diberi oleh Allah authority, kuasa untuk menyusun dengan bahasa sendiri. Itu bezanya Quran. Quran kita tak boleh robah-robah, tapi susunan kata-kata di dalam hadis Nabi masih lagi boleh kita robah sedikit sebanyak, sebab itu adalah ucapan Nabi. Asalkan maknanya tidak lari. Sebabnya seseorang apabila ragu menyampaikan hadis Nabi, setelah dia baca, lalu dia sambung. Au kama qalan Nabi. Atau sebagaimana yang Nabi katakan. Yes, itu masih boleh lagi untuk hadis. Okey. Kita disuruh oleh Allah membaca 2 kitab. Kitab pertama, kitab Munazzal. Untuk kita umat akhir zaman ini, iaitu Quran dan hadis. Kitab yang kedua, ialah Kitab al-Makhluk. Kitab al-Makhluk. Kitab makhluk. Segala ciptaan Allah. Buku ini ke buku itu. Membaca dengan makna research. Membuat analisa. Membuat penyelidikan. Kawinkan durian ini dengan durian jenis itu. Akhirnya jadilah musang king. Kawinkan rusa dengan kuda barangkali. Jadilah binatang ini. Sebagaimana yang dilakukan oleh Mardi. Kaji bulan, kaji bintang, kaji matahari, kaji cuaca. Itu namanya kitab makhluk. Dengan makna research. Buat kajian, buat analisis. Ada berapa kitab yang kita mesti baca? 2. Pertama, kitab yang diturunkan dari langit. Kitab yang diturunkan dari langit pula ada 2. Iaitu Quran dan Sunnah Nabi. Itu sebabnya mengapa kita ada buat ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Baca. Kitab Munazzal. Kita belajar matematik, geografi, komputer. Ini semua makhluk. Kitab makhluk.
Berapa banyak manusia yang fokus sejak dari sekolah rendah lagi sampai universiti. Kitab makhluk saja. Research, buat penyelidikan. Quran tak dibaca. Hadis tak dibaca. Kalau baca pun tak faham. Macam mana tak selamat? Tepuk dada, tanya iman. Tepuk dada, tanya iman. Macam mana tak mendapat kebahagiaan di akhirat nanti? Kalau yang dibangga-banggakan, oh matematik saya dapat ini A, saya punya ini AA, agama pula tak tahu, akidah, ibadat, akhlak, Quran, sunnah Nabi. Tak mengapa bapa-bapa dan ibu-ibu, dengar sajalah leteran ini. Mudah-mudahan dia menjadi motivasi. Kita selalu ulang entah ke berapa ratus kali, better late than never. Lambat lebih baik dari tidak sama sekali. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Terakhir, Ustaz, berniaga itu termasuk tak ke dalam sunnah Nabi? Bukankah berniaga itu Nabi lakukan sebelum beliau menjadi Rasul? Sebab saya difahamkan, semua perbuatan Nabi sebelum diangkat menjadi Nabi tidak menjadi sunnah. Ada betulnya juga. Tapi tidak semua betul. Nabi sebelum diangkat jadi Rasul, ulang-alik ke Gua Hira, beribadat, menyendiri. Yes. Nabi buat itu sebelum diangkat menjadi Rasul. Setelah turun ayat pertama, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, yang kita sebutkan tadi, sejak itu Nabi tidak datang lagi ke Gua Hira. Bukankah menyepi, masuk dalam gua, Nabi tidak lakukan setelah beliau menjadi Rasul? Yes. Sebab itu bukan sunnah Nabi. Tapi Nabi ganti dengan qiyamul lail. Bangkit malam-malam bersunyi-sunyi mendekatkan diri kepada Allah. Sebagai ganti beliau pergi ke Gua Hira. Macam mana dengan berniaga, Pak Ustaz? Bukankah Nabi tidak berniaga lagi setelah beliau menjadi Rasul? Bukankah kerja beliau berdakwah saja? Yang itu tak boleh dimasukkan. Sebab sungguh banyak galakan dari Nabi dalam hadis-hadis yang sahih. Kata Nabi, sabda Nabi, 90% sumber rezeki adalah daripada tijarah, perniagaan. 9/10 maknanya 90% sumber rezeki adalah daripada perniagaan. Itu galakan. Peniaga yang jujur, tidak suka menipu, derajatnya sangat tinggi di sisi Allah Azza wa Jalla. Galakan lagi. Jangan jadikan dalil karena Nabi tidak berniaga lagi, lalu sunnah itu tak boleh diikuti. Tak boleh. Ustaz berdakwah, Ustaz juga berniaga. Dengan bahasa lain, Ustaz ada syarikat Al-Furqan Enterprise. Ustaz buat CD, dulunya CD. Kemudian kita convert menjadi,
Ustaz dulunya, Ustaz buat kaset. Kemudian kita majukan menjadi CD. Kita jual melalui syarikat itu. Barulah sedikit keuntungan itu dapat kita biayai ke semua anak belajar di Jordan. Akhirnya balik semuanya jadi guru, alhamdulillah. Tak ada siapa pun mengambil beasiswa kerajaan, tak ada. Kita biaya sendiri. Dari mana kalau tidak ada biaya berniaga? Nah sekarang Ustaz lebih kepada menulis. Tawarkan siapa yang ingin beli melalui Shopee. Perniagaan juga. Tapi dia ada matlamat yang jauh. Sebanyak mana orang yang baca buku, dengar CD yang kita buat. YouTube tak berbayar. Tapi itu perniagaan yang paling tinggi. Sebab ganjarannya nanti di akhirat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala beri ganjaran yang setimpal terhadap jerih payah yang telah kita pernah lakukan. Itu perniagaan juga. Dan perniagaan yang paling tinggi disebut oleh Allah di dalam surat Saf ayat 10 dan 11. Ini yang paling tinggi. Allah gunakan perniagaan juga. Kita tutup dengan ayat ini. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Hei orang-orang yang beriman, maukah kamu sekalian aku beritahu tentang perniagaan yang boleh menghindarkan kamu daripada azab Allah yang pedih. Allah offer. Allah gunakan tijarah. Tijarah itu bisnes. Perniagaan. Hai orang-orang beriman, maukah kamu sekalian aku tunjukkan satu perniagaan, bisnes yang kegunaan bisnes itu boleh menghindarkan kamu dari azabku yang pedih. Lalu Allah sendiri yang explain pada ayat berikut. Tu'minuna billahi wa rasulih. Kamu mesti beriman pada Allah dan Rasul. Itu sebabnya mengapa mula-mula yang Ustaz buat adalah hakikat dua kalimat syahadat. Sebab dia merujuk kepada iman pada Allah, iman pada Rasul dengan cara yang tepat. Itu cara perniagaan yang boleh terhindar daripada azab yang pedih. Yang kedua apa dia? Wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Setelah kamu beriman pada Allah dan Rasul, hendaklah kamu teruskan perniagaanmu itu dengan bersungguh-sungguh di jalan Allah, dengan hartamu dan dengan dirimu. Maknanya amal saleh. Kadang-kadang dalam bentuk wakaf, sedekah, infak untuk pembinaan masjid, rumah anak yatim, tahfiz. Sungguh-sungguh kita infak. Dan dengan diri kamu, kurangi rehat, kurangi tidur. Tulis sesuatu yang berguna untuk mendapat manfaat orang ramai. Lalu apa kata Allah setelah menyebut dua cara bisnes yang boleh menyelamatkan kita dari azab Allah? Pertama, imanmu mantapkan terhadap Allah dan Rasul. Yang kedua, kamu mesti bersungguh-sungguh di jalan Allah, sama ada melalui harta atau melalui dirimu. Lalu apa kata Allah? Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yang demikian itu, perniagaan seperti itu, khairul lakum, better for you, in kuntum ta'lamun, jika kamu tahu. Mudah-mudahan kita jadi orang yang tahu. Jangan sampai tak tahu. Kita mesti tahu. Ini dia bisnes. Tidak bercakap tentang bisnes
sungguh luas. Jangan kata tijarah itu bukan sunnah Nabi. No. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini berfaedah. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma aslih lana dinana alladhi wa ismatu amrina. Wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna. Wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna. Waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair. Waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Ya Allah, perbaikilah agama kami sebab Ialah yang akan mengatur segala urusan kami. Ya Allah, perbaikilah dunia kami sebab padanya kami menjalani kehidupan. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami sebab kepadanya semua kami akan menuju. Ya Allah, jadikanlah sisa-sisa hidup ini sebagai tanda pertambahan amal-amal saleh kami. Dan jadikanlah kematian kami kelak sebagai tanda berakhirnya dosa-dosa kami. Ya Allah, jadikanlah kami ke dalam golongan yang gemar membaca. Sama ada membaca kitab munazzal yang Engkau telah turunkan, yaitu Quran dan hadis, ataupun membaca kitab-kitab makhluk, yaitu berdasarkan penyelidikan pakar-pakar dalam bidang-bidang tertentu. Oleh sebab itu, imbangilah pembacaan kami. Bukan hanya fokus kepada kitab-kitab makhluk, tetapi juga kami mengambil berat terhadap kitab-kitab yang Engkau telah turunkan. Malah lebih dari itu, kami berusaha untuk memahami Quran dan hadis serta mengamalkan dalam kehidupan sehari-hari. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya Allah, berilah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat, dan hindarkan kami dari azab api neraka. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.